Horasma dihita saluhutna. Parlado ni HKBP Kebon Baru pasahaton selamat hari Minggu Tuesday ruas ni huria. Naro tu parmingguan sadarion jalan mandohoti parmingguan di Jabu Tabe. Saya di pasu-pasu Tuhat Tama hita saluhutna. Minggu ta sadarion ima minggu okuli namar lapatan. Saya tongdo mengananipi mataku dopak Jahowa. Doho tema marhamu baoni roha asa unang mago. Atau tapasonang marohata marende mahita sian buku ende nomor 654 ayat sada dohot ayat tolu. Marhite goarni di beta ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, nat malangit dohot tanon. Amin. Saya tongdo mamengerengi mataku tu Jehovah, ai ibana do mangenet patu sian jorgong, saya do pakon maau jala asi roham diau. Ai punjung jalan na dangol do au hodo ale Jehovah di hahlungunon ho rohaku ale di bataku marhaposan tu hodo au saya unang paila au haleluya. Haleluya. Matangi yang mahita ale amanami nan begijang para siroha nasumurung di sude jolma dang diolani ho anakmu nasasadai dilihon hodo ibana humopop hami mamor sandosan nami sahatu hau pinar silangi saya patogu marohan nami asa unang ganggu rohan nami mang hapor seai hasesaan ni dosa nami asa unang mandele hami ala dosa nami alai asi asa positutu rohanami di asinirham nagodangi marhite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami anak haholongan nirham. Amin. Amin.
Marende Mahita sian buku ende nomor 24 ayat sada dot 5 Tuhan debata. Tangihon hamu ma pating ni debata di minggu sadarion ima sian ulaon apostel tolu ayat 10 sia atong pauba jala paulak hamuma rohamuna asa tarsesa dosamuna ima sahatna atong rap mengido gogo mahita tu debata lau mangulhaon patikna ale Tuhan debata saya parbogoi mahami mangulang naombar tu patikmi. Amin. Marende Mahita sian buku ende nomor 610 sia ayat 2 sikop do asi nirham jongjong Mahita. Tatopo tiba dosata tujolo ni dibata matang yang mahita ale amanami jala debata nami na dibone gijang pargogo naso hatu dosan pardegan bahasa doho jala ro disaleleng leleng na do asi ni roham saya marpuati maroham di hajaton nami jala saya unang be ingot aka dosa nami ai jot do hami mardosa marodopon ho jala jot do hasungguli hami rimasmu marhite sian pangolesan nami dihatam ale Tuhan Jehovah saya unang paingot-ingot pangolesan nami unang alang asinirham saya urupi ma hami ho ale Tuhan debata hatuan nami palua ma hami jala sesama dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangihon hamuma baga-baga ni debata taringot du hasesa ni dosata. ICB mangulahon akanap ni pilit ni debata. Debata do nama mitori. Ise do nama damu hamagoan. Kristus Yesus do naung mate ale dada holani naung mulak mangulu do jaladi siamu ni debata do ibana mangondihon hita hasangopan ma di debata na digijang. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 437 ayat 2 tungna muba do rohaku. Tabegema hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion iman atar surat di kitab Yesaya 55 mamuka ayat onom saat roh di ayat sia tajahama mar sorin sailulu ima hamuma Jahoba binsan terbahen dope jupang ibana jauh hamuma ibana bitsan jonok dope ibana. Sai ditadikon halak parjati madalana jala jormar pergeluki akasakapna. Sai mulak ma ibana tu Jahoba asa marpangulahi rohana mida ibana. Doho tu debatata ai buas do rohana mana lewsei. Ai dada pikiranku pikiran munai jala dada dalanmu aka dalaku nina Jahoba. Ai songon timbo ni aka langit sian tanoon, songon nido tubimbo aka dalaku sian dalam munai, jala aka pikiraku siap pikiran munai. Ido sahatna martua do tumatun mangihon hatani debata jala na upepsa. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 655 ayat sada dohot ayat 4 Yesus Tuhaku di homa awon.
tindakon maha porsetai songon na hina tindakon ni dongata sa porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di bata Jehovah ido ama pargogoan Tuhan na tupang langit dohotano au porsea di Yesus Kristus anang ni bata Jehovah nasasadai imanan tubuhanis Maria naga-gabean sianton di perbadia andorang sohabubuan ido tuhata natumaon na bernit di pangumuman ni selatus nama te terpajar do ibana di hau binar silang na tua tu benotoru dung tanom namulak mangolo di ari patoluon nama naik tu surgo lahundul tu siamun de bata Jehovah amanai pargogo nasuduni di sima ibana pai mamulak sogo tu tanaon panguhumi halak na mangolo dohot na mate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria atau penilak kristal akan abadia dohot ni asesa ni dosa dohot ni adai na mandok mulak mangolo sogot daging ni halak nang mate dohot na huluan sora suda amin. Tabegema tikting duriata. Tikting di Huriata Minggu tanggal 20 Maret 2022. Naparjolo. Guarni Minggu sadarion ima minggu okuli doho topik marhamu bauni roha asa unang mago. Napaduahon ruas namoding. Na di hari Selasa tanggal 15 Maret 2022 nasalpu nunga marujung ngolu inang dameria huta soit borusilaban umur 74 tahun 4 bulan alamat Jalan Bango Opat nomor 10 Sada Pondok Labu Jakarta Selatan sian sektor Saroha. Nunga tu udian hari Sabtu tanggal 10 Maret 2022 di desa Huta Soit Litung ni Huta Hubang Hasudutan. Tatangnya koma asa tumibu terapul rohani keluarga na ditinggalhon. Na peteluhon pangapulion. Hari Selasa tanggal 22 Maret 2022 pukul 10 WIB di Patupa Huriat tado acara pangapulion tu keluarga Nyonya Intan Adriana Sitopul Borutobing Selanang Jumolo Moding Amang Tagor Sitopul sian sektor Satahi. Maringanan di Jalan Adiaksa Opat nomor 4 Lebak Bulus Jakarta Selatan. Pinangido tu sudir ruas asama dehoti ulauni tarlu mobi tu ruas ni sektor Satahi nani uluhon ni Padita Ferizon Razoki Pasaribu. Papaton Dewan Koinonia Seksi Remaja. Sadarion Minggu tanggal 20 Maret 2022 ima witol remaja na palimahon tu iana kota horong remaja. Pinangido tu akan atoras asa dohot memotivasi akaya nak kota remaja lau madohoti witokon. Jadwal bui mata jaha di tikting cetak. Hari Sabtu tanggal 26 Maret 2022 pukul 10 sampai pukul 10.05 WIB naing patupauni HKBP Distrik Walu DKI do kebaktian triwulanan dohot seminar remaja HKBP sedistrik Walu DKI Jakarta. Maringanan di HKBP Kebayoran Baru. Narasumber Preses HKBP Distrik Walu DKI Pendeta Bernard Manik MTH dohot evangelis Dr. Perjuangan Lubis MM sian Dinas Pendidikan Pemprov DKI Jakarta. Pinangido tu sudir ruas remaja HKBP Kebayoran Baru asabui madohoti ulauni. Palimahon pertangyangan sektor. Di hari Senin tanggal 21 Maret 2022 pukul 10 WIB di Patupa Huriat tado pertangyangan sektor Saroha nama jabui keluarga Nyonya Rospa Jaitan Borusia Gian, keluarga B Pajetan Flora Boru Situmorang, dohot Nyonya Rauli Pardede Boru Hutasoid. Maringanan di Serbaguna A dohot Marhitezum naniuluhon ni Padita Bitang Marnala Siregar. Napaduahon hari Selasa tanggal 22 Maret 2022 pukul 10 WIB di Patupa Huriat tado pertangyangan sektor Sauduran
tuan rumah ima sude keluarga situa sauduran maringanan diserba gunaa dohot marhite media Zoom nani uluhon ni padita bitang marnala siregar napateluhon hari Sabtu tanggal 26 Maret 2022 pukul 10.30 di Patu Pahuriat tado pertangyangan sektor Mersada nama jabui keluarga Oto Tobing Elis Boru Aritonang nani uluhon ni padita bitang marnala siregar pinangido tu sudi ruas asa madohoti pertangyangani di ganup sektor nabe paonopon Faria Paskah hari Rabu tanggal 27 Maret 2022 tapatu pado pertangyangan manomu-nomu tu Jumat Agung maringanan di gereja dohot marhite live streaming masuk pakul 10 siawib pituhon reduce and recycle menindaklanjuti program paraheon sekolah minggu taringot tu Ertolu mamuka sadarion tikting cetak dohot acara permingguan boima di download manang diunduh marhite barcode naung ditempel hon di lingkungan gereja. Pawaluhon, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dan ulang tahun Ari Parbagason. Perhaladu dohot ruas ni huriata pasahaton, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tusude ruas ni huria na tubuh manang merbagas di tanggal 20 sahat tu tanggal 26 Maret. Saya tuhata ma nama masuk-masuk. Molo tung adong ruas ni huriata na sotar surat do peguarna ditikting na ulang tahun ni di pabuama tu ganup situa sektorna manang tu sekretariat. Na terakhir akatikting na soni jahahon hobar tu tikting cetak sadarion denggam mata jaha. Songoni ma saat ni tikting di huriata di bagasan minggu sadarion taingok bima manang koni tujolo ni tuhata. Marinde mahita sian buku ende nomor 678 ayat sada Pabua Roham. Pabua Roham. Huriana hina holongan itu hata horas madita saluna hata itu hata di hari Minggu sadarion ima minggu okuli di enet siat Evangelium Lukas di bidu 10 mamukasan ayat sada sahatu ayat sia hujahau kami ma tutonga-tongata laus dohok mahita maparohosa sonon matar surat disi adong manaro ujui pabuahon ti ibana taringo tua kahalak Galilea na diduruson silatus do mudar nasida gabe saor tu na pinilihon nasida jadi ni na Jesus ma mangalusi nasida na diagam rohamuna do pardosaon halak Galileai martibakon salu halak Galilea ala songoni diahak nasida hudok madihamu dang anggo somuba rohamuna laos songoni dohamu mago muse manang na diripuhamu anggo na 10 halak namate ditinggakon palas-palas na disiloam
persalahan sian sude pangisi ni huta Jerusalem. Hudok ma dihamu datung anggo somu barohamuna lau songoni dohamu mago muse. Dungi dihatahon ma upamaon. Adong ma disadahalak hau aran nasinuan na tupor la anggurna. Jadi Roma ibana mangalului parbuena. Hapedang ngadong Jepangsa. Gabenin na mamadok siula porla anggurna. Nunga pola patulu tauton auro mangalului parbueni hawaraon lao so Jepang. Taba mai. Hapola magopo tanoi bahenonna. Alai didoki mangalusi tuan nami loas mai disi sataonon asasanga hupakur humaliang bonana mabaena patusi anggiat olo marparbue tujuluanon alai anggo suada tabaon ma ima sahakna akadamang dainang. Saudara-saudara terkasih, adik-adik kami remaja, pemuda, teman-teman sekalian. Na adong diinganan non di bagas joroon manang na adong pe dijabu manang di dia hita maringanan. Na parjolo rikok dora sukunota tu dirita heado hita salah pangatusion. Pernahkah kita salah pemahaman? Manang heado hita disalah pahami halak tu hita salah pengetusion na taringok tu na taula taringok tu na masa tu dirita hado pakkorhon na hubay majolo contoh heado sahala opung Roma mangebati anak konna siabona pasogi tu Jakartaon. Jadi dinalau akan akonad parumain na kerejo tinggal mau pahopuna na marumur 4 tahun. Lau patureo si pangano mau pung naut tu meja ihutop pahopuna umma tu dapur. Romo pung naon nin nama di hati Indonesia. Opung buat dulu ke muka cuci tangan ini nak. Roma pahopunon apa opung ina. Iya buat dulu ke muka cuci tangan ini nak. Ro pahopunon dibuang ma parburiano cuci tanganon. Ale didok ke muka buat ke muka bei lapu-lapu ibana matong tubuh hinaon cuci tanganon. Dinaropung na mamereng. Loh, kenapa opung dibuat begitu Nina? Tadi opung bilang buat ke muka Nina. Apa bahasa Batak na tong buat jo tujolo dilapati opung naon buatlah ke muka di jolon muka pahopunon mengatusi muka adalah wajah. Manang uju di pabotohon si Galileo Galilei pangatusion na berbeda do pangatusion ni gereja hati hai di tahun 1610 di paboton ibana pabua bumi ini adalah bulat seperti bola, bukan seperti pemahaman gereja bumi ini datar. Ujungna akibatna gabe diuhum dia menerima hukuman tahanan rumah jala dikucilkan saha tu nama ate. Songonido nang pangatusion na sala taringo tu ugamo. Boy do patubu mara na balga saha tu na masa hamatean. Dimulai dari konflik antar umat beragama, lalu kemudian timbul terorisme. Hurian hinaholongan ni tuhata. Nang songonido mulo sala pangatusion taringo tu sada musibah, sada parsahiton, tragedi yang tragis, cacat, baik fisik ataupun mental atau penyakit kelainan yang lain, molo masa di sada-sada jabu, duk penuaing lam taatu si molo adong dak dana na berkebutuhan khusus,
Ternyata dia adalah bukan hanya dikatakan berkebutuhan khusus, tetapi dia memiliki keterampilan yang khusus. Si lehon-lehon dah berbeda, different. Aduh tahe, difabel, different able persons. Bukan lagi melihat cacatnya, tetapi melihat lebihnya. Jalataida doi. Tahati dako doi, mace gudang don waing namba bek kita kagum. Bohado sahala ina, boy mengurus anak konda bayi, ibana manggati popokna, ibana belanja, ibana patureo jamu, mangalopa, holan marhite pakna. Setabi marhite pamanganna. Melampaui saya yang lengkap, tetapi sering bersungut-sungut, marungut-ungut. Apalagi mulodang mengetu si hamai parkarejo inay mula musekon ibana manu ulaw ni mulai matimbul parungutunguton. Dianggap adong na menganggap pabua ala ni dosa na doy. Manang ala ni dosa ni opung na, manang ala ni dosa ni bapak na among na. Songon na dibaritahon Tuhan Yesus di Yohanes bidusiai. Ima sahala dakdanak na sumarnida na mapitung. Di pasukut matu Jesus, ali Jesus. Salani se doon. Dang itahe akadamang dainang. Ido sahit ni hajol mau taon. Iko say talului do kambing hitam dang kamput kambing putih. Ise masih salah honon. Padita ido, situa ido. Ama ido, ina ido, opong na do, nenek moyang na do, apa nga mati nenek moyang na dang boy besukunon, ngalau betu hinabor. Sudah say goodbye, dan iman kita berkata dia sudah di surga. Ise do nasala ninna tu Jesus. Ahadu halus ni Jesus mulo rade hita mabuka Yohanes siyayate. Hidup Yesus di hati Indonesia mau doa kadamang daina. Bukan dosa orang tuanya atau nenek moyangnya. Jangan cari dosa siapa. Tetapi lihatlah supaya dinyatakan pekerjaan Tuhan di dalamnya. Supaya agar songon natalok nakingani. Adong olimpiade niaka na berkebutuhan khusus. Longak kita, wado di bani, songoni ninahita. Tarok ma, amak Tuhan, belgenai HP, halo ngangami, besar nianlah Tuhan, kuasamu keadilanmu. Ya dia cacat kakinya, tetapi tidak penglihatannya, tidak semangatnya. Kadamang dainang nahina holongan, dang nama dok, pabu adang adong, sahit. Manang kejadian tragis, manang musibah, ala ni dosa ni hajol maun. Termasuk mamolo nakingan mula hula tahatai, jalan nga di launching sekolah minggu. Tulu R, di sodamang padita marjamita, di patuduhon alat peraga, namace sederhana, jalan jok-jok tapake, plastik, harotas nakinga titikon. Reduce, reuse, dan recycle. Lau manuhor deke plastik dah sampai 2 sipata. Mau itu restoran nate. Ibu kus musede dohot styrofoam. Dungi bolokom mai jala sipata di gereja setabi akadamang dainang. Seolo do pebinereng setabi di toilet. Adong donya di si. Ado guarni tahe inganan ni sampahi. Ale olo do sipata mulo lawi betusi ujur rame lak sotu bagasan nai do pamasuk alai tek ma di luari tung apalah mabolok ketuinganan ni sampai pe harua setabi bagi gido ibana maniuk na di dirina luar biasa. Bukankah musibah juga bisa terjadi karena kenakalan saya, ketidakpedulian saya akan kesehatan, akan lingkungan hidup, akan keluarga? Mengapa terjadi perceraian? Bisa saja karena orang tua suami istri abai, kurang perhatian.
satu dengan yang lain. Dang nama dok songoni. Tetapi jangan sampai kita jatuh kepada menghakimi. Jala macemurado na menghakimi on. Macemurado na mengalui kambing hitamon. Alanima. Songon na didok ni Tuhan Yesus ma di ayat opati bidusiai. Marilah selagi hari masih siang kita mengerjakan pekerjaan-pekerjaan Dia. Pekerjaan-pekerjaan Tuhan dititipkan kepada saya, dititipkan kepada Amang Inang, dititipkan kepada anak-anak kita. Dia mai keberpihakan, mangargahon, menerima, memberi ruang, memberi panggung, memberi kesempatan untuk setiap orang, bahkan orang anak-anak atau pribadi-pribadi yang memiliki kesanggupan ability yang berbeda. Mari kita buka. Termasuk bagaimana gereja berpihak kepada semua orang. Buhado hita bui majakon, ganup halak, asa unang ibadah mabahen, benteng. Ay lamu aktifi ba di gereja ninna sa sahala misalna. Lam sonya madu iba alanya ay holan na barutu do HP di sini na. Ujung dah. Ya bilang aktif beba na. Atau magod do iba di luar bah, gabi so binoto songonon ninna. Gabi binoto aka persoalan ninna. Kenapa? Karena memang kadang-kadang setelah dia masuk dia lihat ternyata orang-orang di dalam itu tidak lebih ramah dibanding orang di luar. Sering melihat, mengamati lalu kemudian mengkritik. Au nyamat duau menjadi ruas yang biasa. Ujungnya dangolobe gabe situa, dangolobe gabe seksi dewa dok lanasin. Tapi mari kita memberi ruang untuk setiap orang berprestasi, untuk setiap orang berprestasi, untuk setiap orang melihat bahwa harkat dan martabatnya adalah sama di hadapan Allah dan di hadapan manusia. Alanima kadamang dainang nahina holongan. Ido nalidok ni Tuhan Yesus di son. Dinaro sasahalak na dapoton ibana. Tuhanin na dipabotoho mabarita 2 kejadian. Imahalak Galilea na dibunuh, na binunuh ni si Pilatus. Dan menurut sejarah mengapa Pilatus membunuhnya adalah karena memang mereka termasuk kelompok ekstrim yang suka memberontak kepada pemerintah yang menjajah. Dibuat si Pilatus do pilihan na dibagas joro. Ujungnya disuruh diperintahkan Pilatus orang untuk membunuh orang-orang yang beribadah di bait Allah. Gabe marsak mudar ma pilihan nasida. Persembahan mereka menyatu dengan darah orang-orang yang beribadah. Boy dorata bayak ko niati. Mulut tabere ngaka video, kalau kita menerima video bagaimana pemboman di gereja, darah bercampur dengan persembahan, bercampur dengan buku-buku, bercampur dengan batu-batuan di bait Allah. Seperti itulah ngerinya. Bait Allah juga menjadi tempat orang untuk melampiaskan hasrat, kemarahan, bahkan kepentingannya. Napa dua hodidok, pabua ditipa, bangunan Siloam, palas-palas ni Siloam, 10 halak. Dan ini mereka pakai untuk menjadi pernyataan, pemahaman bahwa mereka orang-orang yang berdosa. Dungi Roma hatani Yesus, didok iba nama dang. Datung hamu pe molo somu bahamu mago mahamu lobi siani. Artinya apa? Jangan lihat kepada orang lain. Jangan arahkan. Jangan hakimi. Kau tidak berhak, kau tidak lebih baik, dosanya tidak lebih sedikit dibanding dirimu. Dan jangan menganggap kalau orang mati karena COVID kau lebih baik, maka kau hidup. Kalau orang lain kena PHK bukan berarti dia lebih banyak dosanya dibanding kau yang masih bekerja. Kalau usaha seseorang bangkrut, hancur, jangan kau katakan bahwa kau lebih baik dibanding dia. Itu kenapa usahanya hancur. Kira-kira begitu. Ya do disadatik ya kamanginang madulo namar sahid
huriatta ni ngomma contoh donate. Jadi adorak somartangiang didok sahalak sian na ditonga-tonga ni punguani ma lae anggo sosala te tolu hamu na marsai kanker tubuh nina tua-tua ini na ido inang nina. Jadi angguau adorak somartangiak kita. Ayo ingat-ingat dulu dosamu. Atau ingat-ingat dulu dosa opungmu. Jangan-jangan karena dosa opungmu lah kalian ini satu keluarga sampai 3 yang berpenyakit kanker nina. Harus otadok pesongoni. Amat cehacit dihilala. Harus otapabua pesongoni nung amat cehacit dihilala. Terlebih bukan hanya karena menjaga perasaannya. Terlebih dari itu, kita tidak berhak untuk menghakimi orang lain. Dan berhak kita nak piadong di Jakobusi. Molo neng martangi kuasa malu po. Jolo topo ti dosa pangido hasesani dosa iya. Jala sudah do hitamar dosa. Ada kita na sumar dosa di zona kadamang deina? Ada? Adik-adikku di sini apa dosamu seminggu ini? Ada? Tidak ada? Nggak ada. Benar tidak ada? Alani Roma hita jala ido nanidok nadison. Napa dua hon mubama unang mako. Apakah akibatnya? Kalau kita tidak berubah, kalau dunia kita ini begitu cepat berubah, di ngotamu do petahayak kamang, rokok sigaret prijaji, ang do penamar di ngoti, abang sinaga, amang uta barat, tak sanga ete, manang balsem cak bintang, dang bintang siregar, ale mago doi, mago, Nokia, isi nasanga make Nokia. Amagoi, nung amagoi. Nuaing kada danak ta lubi nama. Akadang mangdainang lumobi akaw pung dison. Ngadi dok metaverse nuaingon. Anggo kana tua-tua mamicit zoom, ipicit zoomon asagala do HP la mate. Hiro kan? Mabes suarana donian, HP gabe mago geberna. Ale yang wakana poson mereka harus terus mengikuti beradaptasi meskipun tentu harus menjagakan diri supaya kita tidak tergilas zaman tetapi juga tidak dihancurkan oleh zaman. Karena itu berubah nang dihapor siata macai rikot ikut do jala unang bereng tu halak alai ida matu dirim. Jangan menyalahkan orang tetapi mari mengevaluasi diri. Sahalak ina doa ma, ayo jangan salahkan orang lain, tapi lihat pada dirimu. Peta dua tutu evaluasion. Bahasa songono amat tajabun namion. Bahasa songono parumaikon. Nah baru dope, sedario tehadong dope MotoGP ate, Mandalika. Menyenangkan sekali, luar biasa. Aku boto manang na, do hamuna, euforia na tahilala, tapi saya ikut. Saya bangga, saya merasakan. Sampai upaya itu mak bolo sosala si Fabio doate di post position, itu kan? Ano sianon tu Argentina, luar biasa. Indonesia diperhitungkan karena apa? Karena pemimpinnya mau berubah dan menjadi berubah itu dimulai dari hati. Tidak menunggu, tidak menyuruh orang lain, harus kerja keras, harus berusaha. Songo diturpuk tahun, marparbui dohita. Nunga behaulaning, turedo pangalahok ni nahatanede. Nang pat, nang mata, nang pamangan, luhut, marsalado. Daktaboto sa diharina. Daktaboto di dia. Daktaboto dalam keadaan bagaimana kita alapun itu hatta. Kita tidak tahu. Karena itu jangan menunggu. Hatta menunggu menanti. Idona juk dipakai simbolis.
Songoknya di sada berita. Ditiki di paborhat dosen di sibolis ma tolu sisianna. Didok matok kasih sianon. Mololau hamu tu portibion hu utus aha masin cata baheno muna na paling ampuh tujol mainin na. Asa mate na sida di bagasa dosa na unang mubanin na. Roma na sada didok ma. Ang guau dosen nami odo dohodokku. Hudok ma tu na sida. Danga dong narokko gabus doinin na. Roma dosen di sibolisi dok ma. Mekel may bana ho ngajadul ho. Dak up to date to. Ayak dadak penwang ngay dok go hell dina. Pergi ke neraka. Berarti ya tu si doa dong neraka. Napa duahon ang musim mertudu. Ang gua dak songoni dohonok kubain na. Ahai toy ma. Lok mahalaki ro tu gereja. Hubay ma. Musik na tabo nina. Dungi hupa podo-podo manasida nina. Tiki marjamita panditai basinok manasida tabo. Ay suya tusi panditai marjamita. Ima hubain hupa tubuh pikiran na ina. Jadi Roma dosenon idok ma. Terlebat to. Ay sonari musik pedak kolan na tabo. So nai dibuan ni inak susi dohot anggikon. Sudah tahu lakian. Baru 5 juta ko nina. Alain wae ngadong be musik na hingar-bingar na. Sampai subuh be sinokin na. Tidak cocokin na. Napatuluhom ma. Napatuluhom di mana ma anggo sono dolokku. Hamu akan anyasian ni Tuhani. Ingok ma parasi roh ado Tuhani. Toy ma anom mahomu ba. Adong dope tiki. Poso dope ho. Gajang dope umurmu. Karejo majo karirmi majo napola lau tu gereja ai kopi nuangin nale tu pesta lau contohnya tu bioskop lau Roma dosen na di dok ma odot tong natohonin na nantilah tunggulah tundalah dulu sebentar lagi besok nina HP Roma pajoni bornginon. Kadamang dainang nahinaholongan atau unang mahita lalap di hadosaut tay. Ituktuhi Tuhan Yesus dorohat tay. Songon gobar na ginobarhon ni si Holman hun molohiata bereng. Molohiata bereng sahalak Tuhan Yesus manuktuhi pitu di jabu sa sahalak. Jala didok di sidang adong gagang ni pitui. Didok dang adong kucina. Pola sampai didok dongan nai. Buasa sedang dibeko gagang di luar nih pitu nai. Asa boy masuk naros ya duri. Alai didok si hulmado. Ale kunin na. Moloro Kristus manuktuk pitu ni jabum ingok ma. Pitui boy buka holan oloho mang bukasa. Kalau kau mau membuka pintu itu, maka Tuhan Yesus akan masuk. Ido asa tikyon imatiki parasian. So tung ditulak rohaminin na. Di buku Ede 310 sadai. Anom ma boloradehi tamaja mangedehon alai huluti majona parpudi. Atau unang ma marpai mahita. Hari ini adalah hari pengasihan. Bukan hari esok. Bukan lusa. Sebab kita tidak tahu akan hari esok, hari lusa. Tetapi hari ini. Dina sadarion. Dina jinouna tuhita urang magohonina. Marparbue maho. Parbue homa parbue ni hamubaon ni roha. Hati yang sudah berubah harus menghasilkan buah. Tanpa itu maka pohon itu akan ditebang, akan dibuang. Seperti itu juga kita. Mago mahita molo somuba. Mago mahurion molo dangolo muba. Akadadanak tabuan tu sikola minggu. Akaremaja tabuan tu sikola minggu. Una kola tasuru nasida asales unless onakpe tuturi kok doi jala denggan. Alai sotung mago hapor siaun nasida. Asa songo na digurito ni Dr. Justin si Hobbing, emeritus mantan eporusta di do ibana. Deba siakan hau marparbue na tonggi. Isara hau ara rupani songo turpuk taon.
paek do uratna nang bulungna ale anggo perbuena tonggido tudos tusido pardosa nang muba rohana paek do urat ni hamu baon nai polaro di namar marabur-rabur iluna. Orang yang bertobat sampai dengan menangis mencucurkan air mata berusaha berjuang keras untuk memutuskan diri dari dosa yang selama ini dia lakukan. Alai dungmu barohana gabe di parbueho doak kanatong ki ima holong habengeton halabohon haserepon habasaron do lan asing. Alai adong do halak namar padaton hamu bau niroa ada orang yang berkomitmen, berjanji atau berniat mau berubah. Nama dok songonon. Sadok pau baku marohaku olak nion. Alai dang adong tarida hai baruon. Namar hai baroni gariada saitunaroa do. Dia berkata dia akan berubah, saya akan berubah mama, saya akan berubah bapak. Tetapi ternyata tidak ada ditunjukkan buah daripada pertobatan itu. Justru dia semakin berjalan kepada yang lebih buruk. Tudos doi tu sada halak parsolu natiris. Seperti orang yang memiliki perahu yang bocor. Saya ditahui doaik na masuk tu solunai. Alai anggo ruang hamasuhon. Ni aiki dang disopol. Seperti orang yang punya perahu, dia berperahu tapi perahunya bocor. Dia terus mencedok atau membuang air dari perahu ini tapi tidak menutup lobang masuk air itu. Yang go ilu-ilu ni halak na tarsol-sol bagi situ tu di pardosaona. Tu dos ilu-ilu nai. Tu kacamata natio marhitei di ida asini rohani debata nama jakon ibana gabe di pauba pangalahona tu nadingkan songoni mana kita kadamang dainang nahinaholongan itu hatta mari berubahlah bertobatlah dari hati kita yang sungguh-sungguh melihat kasih karunia Allah meskipun sulit susah bahkan kita harus berjuang hingga mencucurkan air mata tapi okuli pandanglah, lihatlah kepada Allah. Dan dia akan masuk. Ketika dia masuk, dia akan menemani kita. Bekerja dalam diri kita. Menghibur kita, menguatkan kita, memampukan kita, memberi energi. Sehingga dengan demikian, donot tama, songon hatani edion, sadarion, muba mahita. Sotung ditulak rohami. 391 bolehkah? Sembari kita bernyanyi, kita merenungkan agar kasih karunia Allah asini rohani debata dang marisuang tajalo marhite hasesaan ni dosa marhite si taonon ni Tuhan Yesus tolu siasada. Sotung ditulak rohami pajon itu hatai. Sotung ditulak rohami panjongon itu di sidohangoluan misa darion mata kupi di sidohangoluan sadarion paujungi sadarion paujungi sadarion di botohodo umurmi hatop do dapot ajalmi di botohodo umurmi hatop do dapot sadarion mangoluho hatop maho tu Yesus ro sadarion mangoluho sadarion
lopo kami masih ni rohami. Jala sadarion uparhatopot kami mahadosaon nami. Namar batas do nangolu nami. Alan itong asini roham sabing do na upangasaw kami. Di bagasan asini rohami jalo mahami Tuhan. Leho todim asasay hubigi hami tinggil si pareon nami. Nang si pareon ni partodion nami. Mabigi jojomi. So tungado kami natakang maroha. So tungado kami nalanggus. So tu kami adong naleba. Dan jangan biarkan kami juga berkompromi. Menunda-nunda. Edak kuboto kami. Sadi hari do ujung ni umur nami. Pasu-pasu hatam Tuhan. Nang saur tutong atau ngani huriam. Pasu-pasu. Akalumean na pinasahakmu. Gariada Tuhan. Na adong dibortiad dope. Sahak tu akka. Damang dainang. Naong matua. Naong dilihoko digohiho. Umur na gadyang. Macegodang dope si boluson na sida. Lumobi Tuhan ala ni hatuaw ni songgop do. Akahangaluton. Alay toktong madopakho. Mamadang. Jala marlojong. Dopakho jow-jow. Asa di pargogoyho makamonakon. Sa luhut na di bagasan habengeton do haporsyaon. Manang nabuy mardalad do pe Tuhan. Ro tu bagas jorom. Manang pe Tuhan nang ikod di podoman. Manang pe Tuhan na adong di rumah sakit. Ali Jehovah aka anak do burung do hami. Marpangusad dia tuho sabing do hami jow-jow tuho sabing do hami. Lumobi di hinamaol ni parnguluo di bagasat tikyon ala ni kopiton. Macegodang ali Tuhan. Akaruas ni huriam. Nang natergoncang aka ekonomi na maol parngulo siya pari. Songoni na akadadana na ikodope si pata. Tatak muka si pata online. Sehoma Tuhan. Natoktong mga sihami. Mga lihot todim na mga lun habisuhon. Hatawon habengeton. Haporsyaon asa tok-tok kami di bagasani bersemangat manatap tujolo mangula di partikyanon jala makirim dia kana dumengga dope si boluso jala si jalon nami tutikinan engro pasu-pasu manang akana berusaha manggotap covid sa pulusyaon lumobi pamareta nami nang aka medis nang songoni aka pihak-pihak na secara sukarela mangurupi akan na terdampak. Leho nali Tuhan gogo hahipason nang sonya kanarikot di ngulu siya pari. Moliate matuhan nang mardala dope Mandalika MotoGP di bagasan sa Darion. Wahalasok kami mai jala pasu-pasu masaluhu akanaro pada waka rohananay manegay, manusay, manang mabahin na jat di ulaw ni. Say pasada bang sonami Tuhan, marnida pabua, ikorap hehe dohami, asa dayon nami dope, akan nanumenggan ng tutikinan engro. So nguniyari Tuhan madok moliate hami, di pangaramotyo mo di hami di bagasan sa mingguon, di akan napatupahon pamasumason, di akapahupo manang yanakon, di akan namarkarejo, dia akan mangaluli parkarejoan na marulang tahun perkawinan ng hatutubo ng songoni. Dia akan namajalo pasu-pasu lan na asing Tuhan. Lumobi ho sa hanguluan ng pinasahak mo Tuhami. Seho Tuhan, natoktong hupangido hami. Mga ramoti ham, madongani ham, mga jari hami. Asa tung tao hami mamake pasu-pasum ng ari-ari ni ngulu nami. Hobar tulomo ni roham. Asi roham Tuhan. Tuho mapasat kami katangiang nami na akaperibadahan parmingguon ng ulaon di bagas sa Darion marhapati at tuwar mo may sangap di guar mo jalalas di roha di hami sadok na tinupam mariti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hurian ni Tuhata tapasa mapiliata mared di mahita.
dua, bu mai ta jongjong. Tangaki di homai, mangulahon holongi, johot pangalahuki, sayombat tulomi, sayombat tulomi. Ali di bata amanami na di banua gijang, odo haruruan ni saluhut sileo-leo na dinggado na sa ulibasa na mauliutus. Upasat ami masya na leomi tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uab na ucus di jolom, pasu may jala ramoti, asa huparhasyang hami pilihanon pati bulon harajom di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam utadahami godang ni sileo-leo mi tuhami. Asalam girgir hamadok moliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, len matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang kami tugiat tu pangunjunan, palua mahami sian pangaku. Hurian hinaholongan ni Tuhata, mulak mahamu di bagasadami, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhata. Di pasu-pasu jala diramu ti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasaorhon madamena tutodi munabe. Akadamang dainang hahaanggi pinaribot na hinaholongan di bagasat Tuhata Yesus. Conjok kami manabi hita saluhu na dorang semula tugan bagasta. Selama hari Minggu madita saluhu na Tuhata matoktong narapon dohotita. Horas madita saluhu na. Horas.